Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata praw 5 ya, Maji ta 18, hkyen masat, Rumhpang 1 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Hpyen yen kaw nna mare buga de bai wa nga makang sai Sinlum Bum mung shawa ni kaw nna hkamja lam a matu tsi rung tsi jaw gawk hpaw ya na hpe grai ra sharawng nga ma ai lam chye lu ai. Ya ten hta machyi makaw byin wa yang loi je mai ja yang, Muse hkran maga de sa nna si si hkam la ra ai ni nga ai rai nna, hkrun lam san ai sha n-ga, lai lam ni yak hkak nna dut dang nga ai majaw, mung shawa hkamja lam a matu Sinlum Bum kaw tsi rung tsi jaw gawk tawn ya na hpe ginra masha ni gaw myit mada ra sharawng nga ma ai re. Sinlum Bum kaw ya na zawn mung shawa hkamja lam a matu tsi rung tsi jaw gawk tawn na matu gaw, shara jahkrat ya na matu yak hkak ai sha n-ga, hpyen yen ni mung yawng grai n lu wa nga shi ai hte, ntsa tsang de tang madun ra ai lam ni naw nga ai majaw, n lu tawn shi ai lam hte ginra masha ni hte hkrum tsup bawng ban nna, tsi rung tsi jaw gawk lu tawn hkra galaw sa wa na masing ni nga ai nga nna, ginra up hkang salang langai tsun ai re. Sinlum Bum hta mare kahtawng 13 nga nna, ya ten htinggaw 80 jan gaw wa nga magang sai lam shi sawk Lang Yaw Yung tang madun da ai. Kata myu hpe n tat sum na matu, Sit Commission dap kaw nbungli bawm laknak kaba ni laja lana jai lang nna ninghkap nga ai majaw, ginra masha ni nbungli bawm hkra hkala si sum ai lam ni law wa ai hpe na chye lu ai. Ndai gasat gala ladaw laman asak si sum ai ginra masha marai masum rai sai hte hkala hkrum ai gaw gade re ngu hpe n chye lu ai rai tim, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai majaw, ginra masha ni hpyen koi yen hprawng yen nga ma ai re. Sit Commission dap maga nna nbungli laknak kaba ni jai lang nna myu kata bawm jahkrat gasat nga ai hta, mung shawa dum nta hte hpunggi jawng, laika sharin jawng ni hten hkrum ai lam ni nga ai rai tim, gade madang hten hkrum ai ngu hpe gaw n chye lu shi ai majaw, matut sawk sagawn nga ding yang re. Lai wa sai December shata htum maga kawn, kata ginra kaw gasat poi laja lana byin wa ai majaw, hpyen majan hpe hkrit tsang nna, ginra masha ni tinang shim lum dum ai shara ni de koi yen nga ma ai lam sagawn chye lu ai. Masat ninghtoi lami laman shani hta hkyuk htawng masha ni hpe jahkring hkring bai dat ya nga ai Sit Commission gaw January shata 4 ya shani ang ai Myen mung shanglawt lu ai shani hta mung, mungdan ting kaw na htawng dam ari hkrum ai nhtoi htum hkyen ai hkyuk htawng masha hkying kaba hpe dat ya ai lam nga ai re. Hpang kalang mara bai tawt lai ai rai yang, ngam ai htawng dam mara ari hpe matut bai hkam la ra na ngu ai ga baw hte mungdan ting na hkyuk htawng ni kawn, marai 6634 hpe dat ya ai lam re ngu Sit Commission kawn dai ni na nhtoi hte ndau wa ai kawn chye lu ai. Dai sha n-ga, masha sat mara amu, hkum shan mazut rai rip ai mara amu, kapaw wa shangun ai arung arai hte seng ai mara amu ni, n tara ai uhpung uhpawng hte seng ai tara upade, laknak ni, kani nanghpa mara amu ni, shingra hpyen manghkang hte seng ai mara amu ni, dingsa gasat ai mara manghkang ni, mayun kumhpa sha ai mara amu ni hta lai, kaga mara amu manghkang hte rau, hkyuk htawng sharen da hkrum ai masha ni hpe, yazuwut chyinhtong upade pawngma 401, pawngma 91 hte ngam ai mara dam a sumpum 6 kaw na sumpum 4 hpe shalawt ya ai hkang lut nging hkun jaw dat ai ngu lawm ai re. Dai hte maren, maigan hkyuk htawng masha marai 52 hpe mung, mara dam shalawt ya ai hkang pyit dan lut nging hkun jaw nna, mungdan kata kawn shapraw kau ai lam mung chye lu ai. Laiza TV hpe yin-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.